Күндү көрөөччүлэр, эһиги иннигитигэр Сэргэх сэһэн рубрика. Күндү көрөөччү, эн төһө үчүгэйдик сахалыы саҥараҕыный? Төһө ыраастык саҥарабын дэнэҕин? Саха тыла былыргы тыл дуу, аныгы тыл дуу? Бүгүҥҥү биэриибит ити ыйытыктар тула буолуоҕа. Бүгүҥҥү биэриибитит кыттыылаахтара өр сылларга биһиги оскуолабытыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбит, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, үлэ ветерана Васильева Валентина Дмитриевна. Гитары олохтооҕо Соловьев Олег Иннокентьевич уонна биһиэхэҕэ бу интернет ситимин нөҥүө Zoom сыһыарыынан ыраах Анкара куораттан Хасан хайа север холбонон олорор. Күннэн буолуохтун. Үтүө сарсыарданан эйиэхэ. Аха, миэхэ үтүө сарсыарданан. Манна аҕыс аҥар. Хасан бу Хаджитеппе университетын аныгы түүр тылларын кафедратын научнай сотрудник. Кэпсэтиибитин хаҕалыаххайын бастатан туран тылы биэрэбин бу Валентина Дмитриевнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Бүгүн, ото бу күннэргэ, олунньу ый 13 күнүгэр Саха тылын саха суругун-бичигин күнэ диэн бэлиэтэммитэ 1996 сылтан. Ол аата сүүрбэ биэс бэһис сыла эбит, юбилейдаах сыл курдук буолан таххар. Аны туран национальнай оскуола концепциятын ылбыппыт 1991 сыллаахха, онтугабыт 30 сыла. Онон мээнэ даата буолбатах, бу саха суругун-бичигин күнэ диэн олунньу 13 күнүгэр бэлиэтэнэр. Оттон мин урут үлэлии сылдьан, оскуолаҕа үлэлии сылдьан туох да сүрдээх элбэх үлэлэр, араас конференциялар, олимпиадалар, республиканскай олимпиадаҕа тиийэ оҕолорбут барахсаттар кыттыбыттара. Холобур, 1991 сыллаахха национальнай концепция олоххо киирэригэр Егор Петрович Жирков бэйэтэ тэрийэн республиканскай олимпиада оҥорбута. Онно биһиги оскуола оҕолоро киирэн үксүлэрэ бастакылыы бастакы миэстэни ылан туох баар олоҥхотто аҕалаан саха тылыгар тиийэ олимпиада барыта буолбута, бары көрүҥэр барытыгар. Инньэ гынан ону олох умнубаппын мин. Уонна бу тоҕо олунньу ый 13 күнэй диэтэххитинэ, бу саха биллэр киһитэ бастакы лингвиспит, учуонайбыт Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ. Кини 1892 сыллаахха олунньу ый 13 күнүгэр Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр төрөөбүт. Кини бу саха норуота бэйэтэ тыллаах-өстөөх буолуохтаах, бэйэтэ үөрэхтээх буолуохтаах сахалыы диэн туруорсубут. Онтон дьэ сахалар үөрэхтэнэн, бэйэбит төрөөбүт тылбытынан үөрэхтэнэн бу күҥҥэ дылы кэллибит. Ол гынан баран оттон олох балысханнык сайдар. Ону ити мин билигин оттон үлэлээн бүппүтүм иһин хас да сыл буолла. Ону манна бэйэм нэһилиэкпэр даҕаны атын куоракка даҕаны истэрбэр сахалар үксүн оҕолор нууччалыы саҥарар буоллулар. Дьэ мин онтон алдьархайын хомойобун. Хомойобун уонна хайдах эрэ чэ тоҕо иннигий диэн, ото ол наһаа билиҥҥи технология хайдыбытынан буолуон сөп. Ол эрээри тыл омук сирэйэ. Төрөөбүт тылы билбэт киһи наһаа ыраах барбата буолуо диэн үөрэхтээхтэр бары этэллэр. Бары этэллэр. Уонна төрөөбүт тылгын эн хайдах даҕаны умнан кэбиһиэ уохтааххын, тыл омук бэлиэтэ. Эн ханна эрэ бардаххына, Москва да ханна да баран төһө да эн нуучалаа, эйигин иһин биир ханнык омуккунуй диэн ыйытыахтара. Онон төрөөбүт тылы умнар ол төһө даҕаны билигин нуучамсыйбыппыт иһин олох булгуччу наадалаах. Аны туран ити барыта хаҕаланар төрөппүттэн диэн этим. Онтон оскуола, ону оскуолаҕа хоҥнуур олох табыллыбат. Төрөппүт оҕотун кытары уу сахалыы кэпсэтиэхтээх, сахатын тылын, төрдүн-төбөтүн билиэхтээх диэн. Онно саха народнай суруйааччыта Владимир Михайлович Новиков Күннүк Урастыров маннык диир. Өр дьыл өлбөккө кэлбиччэ, өлгөм килиэби сиэбиччэ. Киһи эҥин да истэр, киһи эрэйгэ да тиксэр. Сорох төргүөтүк оҕолор сонун түмүгү оҥорон саха тыла эстэр дииллэр, саҥарбакка сүбэлииллэр. Эрэнэбин эстиэ суоҕа, эрдэ эттэххит буолуоҕа, дьиҥнээх кэрэни тэнитэр маннык үчүгэй үйэҕэ бачча көҥүлгэ дэлэйгэ эмиэ тоҕо эһиннэҕэй, эһи дойҕоххут кэллэҕэй? Үлэ, охсуһуу суолунан, үөрэх күүстэрин туһанан, үгүс кыайыыга кыттыһан, үтүө кылааты уксуһан, өндөл халлааҥҥа ыттыһан, өлбөт мэҥэни булсуһан, саха олоҕо уһуоҕа, саха удьуордаан уһуоҕа диэн эппитэ бу күннүк Урассыра барахсан тыллара билигин биһиэхэ баар. Аны буолла мин хаһан баҕарар этэбин маннык тыл туһунан кэпсэтии буоллаҕына биһи хаҥаластар дьиҥинэн нуучалары хахатыппыт дьоннорбут ээ. Ол нуучалары хахатыппыт дьоммут диэн этэбин мэлдьи. Ону биһи кырдьаҕастарбытыттан холобура урут үлэлии сылдьаммын мин дьиэлэригэр кэрийэн сылдьар этим уонна дьээн бу саха тылын нууча ыалларыгар сылдьабын. Онно сылдьан ыйыттахха тыый төрөөбүт тылым буоллаҕа диэн бары инньэ дииллэр. Бу 400-тэн тахха сыл анараа өттүгэр кэлбит нуучалар билигин бу биһиги Хаҥалас улууһугар олох хахатыйан олороллор. Хахалыы хаҥараллар, ханааларын хахалыы этэллэр. Онно кэнники сылларга ити туохтарынан национальностарынан нуучалар буоллахтара дии. Ону нуучча оҕолорун хахалыы үөрэтилээбитим эбээ мин. Онно буоллаҕына дьэ бары билэҕит Сережа Голоков диэн биһи сүрдээх үчүгэй ыччаттаахпыт. Билигин студент. Кини бэһис кылааска үөрэнэ маннык хоһоон суруйбут. Орой онтугабын булан ыллым бүгүн. Уура иһиллэр эбиппин арай. Икки тылым көтөр кынатым диэн. Бэһис кылаас оҕото. Өйдөөн билиҥҥи бэһистэр. Мин өбүгэм тыла нууча тыла. Эбэм, эһэм, ийэм, аҕам төрөөбүт тыллара. Ол эрэн саҥарабын мин сахам тылынан. Иккис төрөөбүт тылбынан сахалыы саҥарар буоламмын, доҕоттордуун кэпсэтэбин, олохтоох дьоннуун өйдөһөбүн. Былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан саҥаран өйдөһөн кэлбит биһиги иккис тылбыт саргылаах сахабыт тыла. Сайыннын, сандаардын, атын да сиргэ сылдьан ахтабын, саныыбын, сахалыы саҥабын, үөскээбит, үөрэммит, ытыктыыр тылбын мин икки тылым, мин көтөр кынатым диэн. Бу бэһис класс оҕото суруйар доҕоттор. Алдьархай үчүгэй, билигин Сережа барахсан истибит буоллаҕына олох үчүгэй, дьонноро да истиэхтэр. Итинник элбэх оҕону уонна ити баҕар кылгастык этин аһардахпына ити Мирошников диэн аатын умнан ааспыт. Ол үөрэппитим ээ, наһаа сөбүлүүбүн олох ону бу аҕыйах сыллаахха бүтүөм аҕайын Олох тоҥ нууча. Дьэ уонна улахан тириһигир руокка олорон барыны бары ыйыталаһар. Эти мин ону тураммын арай дьиэбэр баар библиотекабыттан тылбаастары таһаардым. Пока бьется сердце Хапрон Данилов кинигэтин таһаардым. Ким Амма Чигия Алдьархай диэн Беда диэн кинигэтин таһаардым. Дьэ кыыһым ону аахта киэннэрин. Ааҕан баран дьэ давай пиши бэйэҥ тылгынан тугу санаабыккын суруй диэн. Алдьархайдаах үчүгэй сочинение суруйар. Аны Бараксина Маша диэн оҕону үөрэппитим. Ол оҕом буола куоракка үөрэнэ барда. Девятый школаата седьмойга да уонна олимпиадаҕа кыттыбыт городскойга. Биэрэбэ миэстэни ылла. Ону ол оруобуна мин кыыһым Майя Виссарионовна жюрига олорор үһү. Ону ол эн хантан дьаан диэбит, ханна үөрэммиккиний диэбитин тиит арыы учууталым Валентина Дмитриевна диэбит. Онто хайыныгар кэлэ сырытта миэхэ Маша. Үчүгэй баҕайы оҕо. Дьэ мин олох бу махтанабын. Һибэккилээйиннээх киһим да арай миэхэ. Бу олимпиадаҕа кыттаммын бастаатым. Как якутский язык үөрдэр буолла кини туохтаан. Онон дьэ олох сахабыт тыла хайда турдун, хайыннын, оҕолор барахсаттар сахалыы хаҥарыҥ. Олох дьиэҕитигэр уоккутугар сахалыы хаҥарыҥ, сахалыы эһэҕитин, эбэҕитин кытары үрдээчэйдик кэпсэтиҥ. Сөп, махтал, наһаа үчүгэйдик Валентина Дмитриевиха историяттан бэйэтин үлэлээн ааспыт сылларда үчүгэй баайдык ахтан ааста. Дьэ онно бу билигин биһи бу ыалдьыппытыттан хасаантан бу курдук ыйытардаахпыт. Саха тыла былыргы тыл дуу эбэтэр аныгы тыл дуу туох дии саныыгыный? Эн бэйэн санааҕын үлэһинэр баҕа. Үтүө күннэн буолуохтун күндү истээччилэр. Ыраах Турцияттан эҕэрдэтэ тутуҥ. Боппуруускутугар маннык хоруйдуохпун баарабын. Саха тылын туһунан Тюркология эйгэтигэр үлэлэр элбэхтэр. Тоҕо диэтэххитинэ, саха тыла түҥ былыргы түүр тылларыттан биирдэстэрэ буолар. Биллэн турар, бу тема чэрчитинэн элбэх санаалар үөскээбиттэрэ. Биир быһаарыы маннык: саха тыла түүр тыллара бөлөҕө диэн баар. Ол саха тыла түүр тыллара бөлөҕүттэн чуваш тылын кэнниттэн арахсыбыта дииллэр сорох учуонайдар. Ол аата аан бастаан чуваш тыла арахсар, ол кэнниттэн саха тыла арахсар. Онно иккис бөлөххө киирсэр учуонайдар буоллаҕына Орхон тылын кэнниттэн арахсыбыт дииллэр. Ол аата күөх түүрдэр диэн бааллар. Ахсыс үйэҕэ олорбут түүрдэр. Кинилэр кэннилэриттэн арахсыбыт дииллэр. Чуваш тылын кэнниттэн да арахсыбыт буоллун, Орхон түүрдэриттэн да арахсыбыт буоллун, саха тыла син биир түҥ былыргы тыллартан биирдэстэрэ буолар. Ону биһиги тугунан билэбит? Холобур, уһун аһаҕас торҕоннор баар. Туорах тылынан эттэххэ, холобур, саха тылыгар ат диэн баар уонна аат диэн сахалыы. Онно туорахтыы буоллаҕына, аат диэн ат буолбут, кылгаан хаалбыт. Сахалар буоллаҕына аат диэн уһаатан этэр. Ол дьиҥэр сахалар сөпкө этэллэр. Уһун аһаҕас торҕоннор буолаллар. Ол уһун аһаҕас торҕоннору буллаҕына түүр тылларыгар үс эрэ тыл харыстыыр. Саха тыла, туркмен тыла уонна Ираҥҥа баар халач тыла. Үс эрэ тыл харыстыыр. Ол аата саха тыла урукку былыргы түүр тылын хаачыстыбатын харыстыыр диэн буолар. Өссө атын туохтар эмиэ бааллар, туоһулар эмиэ бааллар. Ол иһин тюркология эйгэтигэр саха тыла олус күндү. Биһиги былыр-былыргыттан саха тылын атын түүр тылларын кытта тэҥниибит. Холобур, саха тылыгар туох эрэ уратылаах хаачыстыба баар буоллаҕына, былыргы түүр тылыгар эмиэ маннык буолуон сөп диэн быһаарабыт онно. Ол иһин доҕоттор саха тыла олус былыргы тыл уонна саха тылын харыстыахха наада. Кыратык мин эмиэ Семен Андреевич Новгородов туһунан эмиэ кыратык аҕыйах тылы этиэхпин баарабын. Биһиги манна 2019 сыллаахха норуоттар икки ардыларынааҕы саха тылын конференцията диэн конференцияны тэрийбиппит. Онно Саха сириттэн ыалдьыттар кэлэннэр бэйэлэрин документальнай киинэлэрин көрдөрбүттэрэ. Лингибист диэн. Ютубка эмиэ баар, көрүөххүтүн сөп. Семен Андреевич Новгородов туһунан. Ол киинэ кэнниттэн мин эмиэ кыратык чинчийбитим. Биллэ, эһиги билэргит курдук, Семен Андреевич Новгородов алфавита 1917 сыллаахха туттуллар буолар. Ол кэнниттэн Бакуга 1926 сыллаахха мунньах буолан Баку бастакы тюркология мунньаҕа диэн ааттанар. Онно буоллаҕына бары түүр омуктартан кыттааччылар кэлэн кыттыбыттар. Саха сириттэн эмиэ холобур Алампа баар. Өссө үс киһи кэлэн кыттыһар. Алампа Исидор Барахов. Өссө Исидор Барахов уонна ким диэн этэ? Күндэ. Күндэ кэлэн. Ол хомойуох иһин ол саҕана Семен Андреевич Новгородов олохтон туораабыта, ол иһин бэйэтэ кыайан кэлэн кыттыбатаҕа. Ол 1946 сыллаахха буоллаҕына маннык диэн уурахтарсар. Бары түүр омуктар латин алфавитыгар көһүөхтээх диэн. Сахалар ол да иннинэ латин алфавитыгар көспүттэрэ. Ол аата сахалар ол уурах да иннинэ латин алфавитыгар көспүт бастакы түүр тыллаах омук буолар. Ол сахалар Ыраах ырааҕы көрөр, инникини көрөр санааларын көрдөрөр дии саныыбын мин. Өссө биир тугу этиэхпин сөп, тыл туһунан эмиэ аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Бэйэм төрүттэ кэлэ сылдьыбытым. Саха сиригэр эһиги эппиккит хаҥаластар нууччалары сахатыйбыттар диэн. Нууччалар эрэ буолбатах, турактар эмиэ сахатыйбыттар. Биэхэ олоҕу Алик күүс көмө буола сылдьыбыта саха тылын үөрэтэрбэр. Хас сыллаах этэ? Алта тыл буолан эрэр быһыылаах. Наар ону-маны ыйытар этим. Кини наар көмөлөһөр этэ, быһаарар этэ. Ардыга холобур күүлэ диэн тылы олох умнубаппын. Тылдьыты көрөбүн, күүлэ диэн баар, ону өйдүүбүн. Дьиэҕэ баар хос курдук. Гынан баран Турцияҕа күүлэ суох буолла. Ол хайда эрэ өйдөөбөппүн. Ону Олегтан ыйыппытым. Олег бу күүлэ диэн тыл баар, мин ону олох өйдөөбөппүн диэбитим. Кини буоллаҕына бэйэтин күүлэтин хаартыскаҕа түһэрэн көрдөөбүтэ. Бу маннык буолар, Кираан амбастан күүлэ баар буолар, ол кэнниттэн хостор баар буолаллар диэн быһаарбыта. Төрөппүттэр үксүн саха тыла олус уустук иҥин дииллэр. Мин ону утарыахпын баҕарабын. Саха тыла уустук буолбатах. Төрөппүттэр дьиэ иһигэр сахалыы саҥарар буоллахтарына, оо, ол тылы хайаан да үөрэтэр. Уустук тыл диэн оҕоҕо суох. Китай тыла да буоллун, англия тыла да буоллун, турок тыла да буоллун, дьиэ иһигэр саҥарыллар буоллаҕына, оҕо хайаан да ол тылы үөрэтэр. Ол иһин тыл тыыннаах буолара дьиэҕэ саҥараллар, дьиэҕэ төрөппүттэр ол тылы саҥаралларыттан тутулуктаах. Ол иһин саха тылын саҥарыахха наада. Дьиэ иһигэр, чуолаан дьиэ иһигэр саҥарыахха наада диэн этиэхпин баарабын. Улахан махтал истибиккитигэр. Сөп, махтал. Оттон дьэ бу саха тыла дьиэ эрэ иһинээҕи тыл буолла дуо? Холобура, бу куоракка ханна да тиийдэрдэхпитинэ барытын ньуччалыы быһаарсабытчы. Саха саханы бэйэтэ утарыта көрсөн туран ньуччалыы кэпсэтэллэр, ардыгар өйдөспөттөр да буоллар. Ол ону туох диэн этиэххитий? Олег Иннокентьевич. Атын биллэн турар, биһи нуучча государствотыгар олорбуппутун быһыытынан биир государственнай государствоны оҥорор государство тутулан турар тыла нуучча тыла. Ол иһин биһи төрүөхпүтүттэн син бир нууччалыы тылга үөрэтэбит, нууччалыы кэпсэтэбит. Ону холобур билигин туохтуу сахалыы кэпсэппэт игин сахалар баар буоллахтарына ол олорго олорго тары кэпсэтээри коммуникациялаһары көһөллөрө буолуо дии саныыбын холобур уонна дьиҥинэн саха саха тыла ити туохха тыа дэриэбинэ тыла уонна куорат тыла атын быһалааммын көрдөххүнэ ону бата Валентина Дмитриевна тоҕойахына саха тыла ол тыыннаах тыл диир буолхана бу тыаҕа туттулла сылдьар тыл тыыннаах тыл дии саныыбын тоҕойахына онно тын терминнары игиннэри бука барытын дьиҥнээхтик тут дьиҥнээхтик туттаҕын онно ол сир-уот аатын туох ол үлэ-хамнас туттар тэрил ол холобур куорат оҕотугар сурҕаах диэтэххинэ Аа билбэт буолаа. Кэпсэтэрин кэпсэтии сахалыы туох күннээҕи тылын онтон тыаҕа таҕыстылар даҕаны холобур манна олохтоох саха буолбатах атын омуктар син биир саха тылын сабыдыала кинилэргэ эмиэ күүстээх холобур ити булка бардылар даҕаны ити терминнэри туттан киирэн бараллар холобур нууччалар да буоллун кэлиилэр да буоллун атын омуктар сахалыы саҥарбат байанайдарыттан халыыллар хайыыллар ити эмиэ Мин санаабар, саха тылын саха тыла сабыдыаллаах, күүстээх сабыдыаллааҕын көрдөрөр дии саныыбын. Онтон биллэн турар, туохха куорат иһигэр инник туохтар общественнай туохха саха тыла туоҕа тыатааҕар наадата аҕыйах курдук буолан хаалар быһыылаах ол иһин ол көһөллөр быһыылаах. Икки тылынан кэпсэтэллэр. Бу ити икки тылынан кэпсэтэр эмиэ быдан үчүгэй аны туохха аан дойдуга аҕыйах туох дойдуга оннук баар омуктар хаҥалалар икки тылынан тэҥҥэ. Холобур, мин санаабар маннык баар этэ. Биһи эдэр эрдэхпитинэ үлэлии сырыттахпытына национальнай концепция киирэ илигинэ өскөтүн мунньахха биир нууча баар буоллаҕына хайаан да нуучалыы саҥараҕын. Тыл этээччилэр нуучалыы саҥараллар, боппуруоһа эмиэ ыйытыыта эҥинэ барыта нуучалыы буолар диэн. Онтон мин ону олох сөбүлээбэт этим. Эбэһээт бэйэҥ тылгынан, төрөөбүт тылгынан саҥардаххына, өйүҥ-санааҥ тахсар, этиэхтээххин этэҕин, дьоҥҥо ордук тиийэр дии саныыр этим, сөбүлээбэт этим биир бэйэм дьэ. Онтон бу биһигини ол абыраабыта дьэ национальнай оскуола концепцията. Дьэ онтон ылата бука бары аны олох аҕа буолан хаалбыппыт. Дьэ сахалыы саҥарар иҥнир. Онтон эмиэ хайда эрэ билигин ити билбэтим эбитэ дуу, хайда эрэ сүтэн, симэлийэн эрэр курдук дуу көрөбүн. Кырдьык ити сөпкө ыйытаҕыт нуучалыы саҥарар, нуучалыы дөбөҥнүк өйдөһөр буоллулар дуу тугуй дуу диэхпэр дылы. Ол гынан баран оттон төрөөбүт тыл омук тыл тыл сүттэ да омук сүтэр доҕоттор. Ити Олег Иннокентьевич сөпкө этэ. Билигин оҕоттон ону-маны оҕо буолуо да оннооҕор телевизорга көрдөрөллөр дьонтон уулуссаҕа иһин дьонтон ыйыталлар тыл суолтатын. Оннук биэрии баар буолбат да кылгас. Холобур, үнүрүүн модьу диэн тылы ыйыттылар. Ким да билбэт да. Бу тугуй доҕор? Онон олох мин саныахпар Наһаа аахамтыата суох сыһыаннаһыы дуу, туох дуу. Чэ, баар, ону буолла мин чэ туох да диэтиннэр, төрөппүттэртэн диибин. Тоҕо диэтэххэ мин оҕолорум ото куоракка олохсуйан олороллор, биэс сиэннээхпин. Бары сахалыы саҥараллар. Оҕо төрөппүтүттэн олох тутулуктаах. Дьэ билигин биһи дьоммут ото бары билэҕит, телефон туттаран иһэллэр, ону кытта оҕото олорор, ким да кэпсэппэт быһыылаах букатын кытары. Хайдах үөрэнниҥ бүгүн туох сонун баарый, биһиэхэ оннук сонун баар, эһээлээх эбээлээх оннук олороллор, маннык олороллор диэн оҕону кытта үчүгэйдик төрөөбүт тылынан кэпсэтиэххэ барнаата. Оннук. Оттон бириэмэбит наһаа түргэнник барар, олох сайда турар. Саха тыла эмиэ билиҥҥи кэми кытта тэҥҥэ хардыылыырыгар араас киирии тыл бөҕөтө кэлэр дьэ ити сайдыыны кытта интернет кытта били бу инстаграм туох буоллун дьэ элбэх баайы киирии тыл ол киирии тылы сахатытыы эбэтэр сахатытан хаҥарыы эбэтэр ол хайдах баарынан хаҥарыахха дуу итини туох дьаһаныаны хасан эн киирии тылы киирии тылы сахатытыы диэн Киирии тыл, киирии тыл проблемата аан дойду бары тылларыгар баар диэххэ сөп. Турактар тылларыгар эмиэ баар. Англиялар тылларын хас эмэ бырахаана холобур боронсус тыла. Боронсус тылыттан киирбит. Ол анардас саха тылыгар эрэ баар проблема буолбатах. Саха тылыгар үлэ ыытыллар, сорох тыллары холобур сахатыталлар. Мин ону өйүүбүн, сахатытыыны өйүүбүн. Гынан баран маннык боппуруос баар. Аһары барар эмиэ куһаҕан. Ону дьон бэйэтэ талыахтаах. Холобур, өрөспүүбүлүкэ диэн тыл бар. Ол, ол мин элбэхтэ истэбин. Оҕолорго наһаа уустук дииллэр. Оҕо ол тылы этэрэ наһаа уустук дииллэр. Дьон ону хайаан да бэйэтэ талыахтаах. Холобур, бу дьиҥэр туох буолар? Учуонайдар бэйэлэрэ айаллар, маннык этиэхпитин сөп, бу саха толбонугар сөп түбэһэр диэн бэйэлэрэ этэллэр. Дьон ону ылынар буоллаҕына, ол олус үчүгэй. Ылыммат буоллаҕына, ону уларытыахха наада дии саныыбын. Турцияҕа эмиэ холобур, Турция Республиката төрүттэммитин кэннэ 1923 сыл кэнниттэн тылга ырастааһын буолбут холобур. Араб, перс тылларын сотон кэбиспиттэр. Гынан баран, холобур, дьон барыта билэр араб перс тыллара хаалан хаалбыттар. Ону хайаан да сотор кыахпыт суох диэбиттэр. Тоҕо диэтэххитинэ, холобур, калем диэн ручка. Ону дэриэбинэҕэ олорор дьон да билэр, үөрэхтээх дьон да билэр, бары билэллэр. Ол араб тыла Буолбутун иһин ону сотор наадата суох дии санаабыттар. Дьон ону бэйэтэ талыан наада дии саныыбын. Оннук сөп. Ити туһунан бу Сэмэн Данилов еще баатык этэн турар. Тыл бэйэтин кыаҕын кэҥэтэн, байыт атын сайдыылаах тыллары сатабыллаахтык киллэрэн диэн еще баатык эппитти. Антон бу мин ыйытыахпын баҕарабын Валентина Дмитриевнаттан саастаах дьон уонна ыччат тыллара тыла били ураты дуо уратылаах дуо? Блин, ити үчүгэй баҕайы холобур баар этэ баар туох-туохтара суоҕа диэн Ыччаты кытта өйдөһүмүөхпүтүн сөп биһи билигин. Кинилэр буоллаҕына араас термини киллэрдэхтэрэ ди. Омук тылын иҥинин киллэрэллэр ити бу бу туоххутун даҕаны мин улаханнык өйдөбү ол зум диигит иин диигит туора диигит итинник интернет терминнэрин уонна омук тылыттан киирбит терминнэри биһи өйдөөбөт буоллахпыт дии. Холобур Хасан этэрин курдук киһи бэйэтэ талан туттуон сөп. Чэ холобур ол бакылтыа дигин диэни мин утарабын. Ол инник наһаа инник буолбакка факультет диэн үөрэнэн бүтэрбиппит иһин туох даҕаны вот уонна холобур ол остуол иҥин диэбит курдук тыл биһиэхэ кырабаат иҥин диэн инник тылбаастаммыт тыллар аҕыйахтар ээ наһаа барыта буолбатах холобур ити политика иҥин тыла иннэ барыта бэйэтин тылынан барар буоллаҕа дии президент иҥин диэн Универсальный тыллар аан дойду барыта аан дойду барыта туттар тыла ону оннук хааллын Ол гынан баран олох бу төрөөбүт тылбынан хаҥара иһиллэрим үчүгэй бөҕө буоллааччы. Оччоҕуна былаана билигин сахабыт тыла хайдах туруктааҕый? Билиҥҥи туруга хайдаҕый? Оттон хайдары хайаарын да баһылаахтар. Байтараар тугуй да диэхэ дыл. Дьон ол иһин этэбит. Эргитэн кэлэ-кэлэбит син биир төрөппүккэ аҕайабыт. Төрөппүт дьиэ иһигэр кэпсэтиитэ уонна саха тылын үөрэтии күүһүрүөхтээх. Таах мээнэ ээл-дээл буолбатах. Дьэ хаамай мин арба этиэхтээхпин эппэккэ олорор эбиппин. Биир олох сахалыы хаһыаты аахпат буоллубут, өһүргэннэр да хайатына. Сахалыы кинигэни аахпаппыт, кумааҕы кинигэни. Ол ити баҕар туоххутугар баара буолуо. Аны туран сахалыы телевизоры көрбөттөр. Дьэ Талбан диэн биэриини ким көрөрүй? Олох аанньа көрбөттөр һэп диэн. Аны туран Мин көрөбүн, Аны буоллаҕына ити мин кыһыйарым баар оҕолор урут бу үөрэнээччилэрим олороллор бу Олег бу Шура бэйэм били тарбахха баттанар үөрэнээччилэрбэр киирэр дьоннор һэп да Кэскил хаһыаты хайдах курдук суруттарар этигитий, хайдах курдук ааҕар этибитий, суруйар этибитий? Миэхэ билигин били биэһин биир нүөмэрдээх Өлүөнэ очуостара диэн постаах этибит биһиэхтэ. Онтон оҕолорум хаһыакка полный суруйбут ыстатыйаларын уура иһиллэбин альбом оҥостон. Ону буолла тумулга иллэ сырыттым сэһэнтэн сэһэн кинигэ презентация сүрэхтэниитигэр. Онно иллибиппэр дьэ кыргыттарым бары туйааралаах бары саба түһэннэр дьэ ону көрдүлэр. Интэриэстэрэ онно буола хаалла. Онон үрдээччи итинник сибээс баар этэ. Билигин суох оҕолор мин Каролинатта ыйытабын эти бэрэ кэскил хаһыакка ким суруттарарый? Баһым быһылгы истэр. Ол аата суох. Аны буолла Кыым хаһыакка хас киһи суруттарарын этиэм этэ хэптээ. Кыбыстабын. Мээнэ суруттарбаттар. Хаҥалаһы ким суруттарарый? Аахпаттар. Сахалыы кинигэни төһө ааҕаҕытый? Дьэ ити Дыгын Дархан диэн киинэбит буолла дии. Ээ, аа манна кинигэтин ааҕыҥ доҕоттор. Далан кинигэтин ааҕыҥ, ол кэнниттэн биирдэ көрүҥ ити киинэни. Ааһа. Онон сааскы кэми даҕаны билиҥҥи оҕо ааҕар да, оҕолоргут, сиэннэргит төһө ааҕалларый? Ааҕан биэриҥ итилэргэ. Онон саамай туга иннэ сытар, тыл хайдыбата. Ааҕыы суох. Ааҕыы уонна көрүү-истии. Радионы, сахалыы радионы ким истэрий? Оҕонньор эмээххин эрэ истэр. Онно суоппардар истэллэр. Аа, ити массыынаҕа холбонор буоланна хата истэллэр. Вот онон дьэ тыл ити иһитиннэ сытар хайдыыта. Ини суох ханныбыт да мэлийэбит. Онто хасан эн туох дьаныгыный билигин саха тыла хайдах туруктааҕый? Ыраахтан көрдөххө. Аха. Уустук боппуруос. Биир өттүнэн туругу үчүгэй. Онно биир өттүнэн оҕолор Тылы билбэт оҕолор элбиллэр. Ол көстөн турар. Холобур, бу интернет ситимигэр мин көрөбүн, бүрээттэр, атын омуктар сахалары наһаа хайгыыллар. Тылларын, культураларын наһаа күүскэ харыстыыллар диэн наар бассаабынан иҥин туохтар кэлэллэр, хаартыскалар, суруктар иҥин кэлэллэр. Тыл эйгэттэн тутулуктаах. Олег Иннокентьевич үчүгэй баайтык эттэ, холобур, бултуу сырыттахтан ол терминнэри тутта сылдьаллар, саҥараллар диэтэ, ол сөрүү сөп. Тыл эйгэтиттэн тутулуктаах. Холобур, саха тыла тыаҕа олус күүстээх. Билигин даҕаны. Холобур, Тиит-Арыга мин кэлэ сылдьыбытым, оҕолор үчүгэй баайтык саҥараллар, бары билэллэр. Куоракка буоллаҕына тылы билбэт оҕолор элбэхтэр. Тоҕо диэтэххитинэ, онно ол эйгэҕэ саха тыла хайда эрэ өссө күүскэ сайдыан наада дии саныыбын. Ол хайдах буолуон сөбүй диэн ыйыттахха, ханнык баҕарар эйгэҕэ саха тылын киллэриэххэ наада. Оччону саха тыла биирдэ сайдар, ол эйгэҕэ. Холобур, үчүгэй баайтык үлэлииллэр, сахалыы YouTube арыйбыттара. Холобур, оҕолорго аналлар Чохон диэн. Олус үчүгэй. Бу наһаа үчүгэй. Телевизия эйгэтигэр эмиэ саха тыла баар, НВК. Уонна арадио эйгэтигэр баар. Ол эйгэлэргэ буоллаҕына өссө күүскэ сайыннарыахтаах. Холобур, саҥа терминнэри киллэриэххэ сөп, эбэтэр саҥа терминнэри айыахха сөп. Хайаан да ол эйгэҕэ саха тылын туттуохтаах. Оччоҕуна тыл бэйэтэ сайдыаҕа дии саныыбын. Холобур, бүгүн компьютер терминнэрэ үксүн англиялыы, англия тыла. Тоҕо диэтэхпинэ, биһиги бары Англияттан ылабыт, Америкаттан ылабыт компьютеры. Ол иһин принтер иҥин диэн тыл бэйэтэ киирэр. Ону Турция холобур үчүгэй баайытык туораттыппыттара. Принтери суруйааччы диэн ааттыыр. О тугу бу Ангела ким диэн этэ? Кылгатан эттэххэ маннык кумааҕыны уураҕын, ону хаартыскаҕа түһэр. Ол ол тэрили буоллаҕына тарааччы диэн ааттыыллар, тараах диэбит курдук. Оннук туораттытталлар. Оны саха тыдыахха сөп ол атын эйгэлэргэ даҕаны оннук тылы сайыннарыахха сөп диэн. Компьютера туох диигити? Билги сайар, билии ааҕар. Билги сайар. Билии ааҕар. Сотовай телефон. Сотовай Жеп телефону, сиэп телефону. Жеп телефону. Сөп дьэ доҕоттор. Мантан да сиэп түлүпүөнэ дэнэбит. Сотовай сиэп түлүпүөнэ. Онтон саха тыла атын омук тылларын быыстарыгар бэйэтэ миэстэтэ, суолтата хайдаҕый? Атын холобур Россия иһин ылахалла диэбэт Россиябыт федерация тутулуктаах дойду. Онно хастааны национальный республика бар, автономный крайдар иһин бааллар. Аа, ол онно холобур били омугунан арааран инник оҥоһуллубута. Ити быыһыгар мин холобур ити туохха Россия үрдүнэн сылдьан инне хастаҕаны национальнай республикаларга сылдьыбытым. Бу Сибиир гиэнигэр сылдьыбытым. Хас онно Алтай республикатыгар Тыва, Хакасияҕа, Мордовия республикатыгар сылдьыбытым, иннэ Татарстаҥҥа сылдьыбытым. Ол иннэ туох эмиэ саха тыла саха тыла, саха культурата күүстээҕин онно көрбүтүм. Туохуна сахалары билэллэр этэ. Бу Сибиир омуктарын туохтара республикалара үчүгэйдик билэллэр этэ. Онно кинилэр ким даҕаны республика харчы уган онно туох пропаганда ыыппакка эрэ эмиэ ити туоҕунан туох диэтэ вируснай ырыаларынан биир дьыыдабытын бары билэллэр этэ ырыаларын ыллыыллар оҕолору тахтахпына дьыыда ырыата тыыһырына оҕолор араарын диир биһиэнэ буотах диир ол Алтай оҕолоро тыаһаталлар оны киинэлэрбитин билэллэр иннэ ити бу туохтар үчүгэйди билэллэр уонна ити Таймыыр уонна ити туох Эвенкияҕа сотору биһиги сахалыы хаҥарарбыт буолуо экспансиялыыр эбит саха тыла саха культурата били тылын тутар культуратын элбэтэр ол онтукатынан били ситиминэн бир тахсан барар тахсан барар холобур да тыыбалар оттон бэйэлэр бэйэлэринэн билэллэр буолаа кинилэр бу үйэ аҥара буолла. Россия састаабыгар киирбиттэрэ. Биһиэнэ холобур сотору тыһыынча сыл аҥара буолуо диэбиттэр. Онно холобур, онтон хакастар гиннэрэ бу сис уҥуор балаһыанньалар арыый мөлтөх. Биир улуус үчүгэйдик саҥарар. Онтон туохтар мордвалар онно нуучча тыла Москваттан 800 километрдаах сир буолла. Гынан баран тута хатааччылар эмиэ энтузиастар элбэхтэр, эмиэ культураларын тута сатыыллар, хайыы сатыыллар. Ыраахтан көрдөххүнэ саха тыла сабыдыала элбэх эбит. Ити киинэҕэ күҥҥэ Нуучча Республикатыгар киинэни устар киин Москва, Петербург уонна Дьокуускай диэн ааттыыллар билэллэр, билинэллэр. Онно куруутун туттабыт. Ол иһин мин көрдөхпүнэ сайдар тыл. Ол былыргы тыл холобур мин ити туохха Далан ити кинигэтин Дыгын Дарханы ити тулаайах ону суруйарга эрэйи көрбүт аан диэн суруйаллар. Биһиэхэ били нуучча тыла киирэ аллаа диэн. Ол остуол игин диэни биир урут таҥарбаттар. Ону итикини эмиэ араастаан эргитэн урбутан наһаа үчүгэй таһаарбыт. Мен холобур ити Дыгын саҕанааҕы киһини кытары хадда эрэ кини өйдүө суоҕа мини хороҕон кини өйдүө суоҕа дии саныыбын. Миигин миигин өйдүө суоҕа. Манна 9 чааһы сэттэ мүнүүтэ ааста мин үлэбэр барыахтаахпын, ол иһин тахсыахтаахпын. Сөп, аха. Биһи биэриибитигэр кыттыспыккар улахан махтал. Этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ, сэрэнэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Төрөөбүт тыл күнүнэн. Төрөөбүт тыл күнүнэн. Төрөөбүт тыл күнүнэн. Сөп. Аны эти холобур ити төрөөбүт тыл күнэ диэни анаан оҥорбуттар дии. Бу бастаан бастаан онно туох диэн этэ саха тыла күнэ диэн этэ. Саха тылын күнэ диэн диэн онтон билигин ким диэни төрөөбүт тыл күнэ. Ону дьоннор сөбүлээбэт дьоннор бааллар таата саха тылын ону ону ол сахалар дуу ол государство дуу оннук уларыппатах эбит. Ити саха сиригэр олорор өссө төрүт омуктар бааллар бытта. Ити биһиги биһиги бииргэ ити эбэҥкилэрбит, иҥнэрбит онтун таһынан ити диаспоралар элбэх омук олорор саха. Илэр бити биһиги хоболорбутун көрөннөр онно кыттыһаары туруорсан туруорсан биһиги эмиэ аха үчүгэй баайа туох идея ди. Холобур ити инникинан Тотча уларыйдын баттан һин биир биһиги төрөөбүтүгэр төрөөбүт тылбыт саха тыла хаалла кинилэр тылларыгар ол бүрээт тыла дуу таджик тыла да хаалла нэ батта но алаха түмэр эти туох бу он төрдүс чыһыла э он үһүс чыһыла алаха улахан тэрээһиннэр буолаллар холобур куоракка ити государственнай программанан тэрээһиннэр бааллар онно правительство иһин кэлэр сорох площадкаларга дьон бэйэлэрэ мунньустан хайыылар ол эмиэ наһаа үчүгэй атын общественнай организациялар ким даҕаны туоҕа ыйааҕа уурааҕа суох бэйэлэрэ мунньустаннар үчүгэйдик тэрилиннэр үчүгэй туох бачыын оҥоһуллубут эбит бэйэтин кэмигэр бүгүн быйыл юбилейдаах туга диэтиҥ дии ааҕан таһаарбыппыт оннук эбит ол национальнай концепциябыт 30 сыла бу төрөөбүт тылбыт күнэ тэриллибитэ 25 сыла радио истэрик гынан баран бэлиэтиллэр буолуохтаах ити саха тыла ол кыдьыгы туохха атын омуктарга сабыдыала өссө биир туохха баар ити турок тыла Турция республиката буоларыгар ити ити тылы тылларын оҥорон таһааралларыгар туттубуттар эбит диэн суруллар этиллэр ити Пекарскайбыт тылдьыта батта ону баран булан хайаан тоҕо Пекарскай тыла туттуллубутуй Тояхана атын омуктарга инник научный үлэ суоҕа ити биһиэхэ ити Пекарскай барахсаттар ол туохтар поляктар бастаанньалаан игиннэн өйдөөх дьону манна аҕалааһын манна өйдөөх дьону тугу эрэ гыныахтара наада ол иһин дьарыктаммыттар биһиэхэ да наһаа үчүгэй ити үс туомнаах наһаа үчүгэй киирэн киһи көрөрүгэр араас тыл барыта баар Валентина Дмитриевна бүгүҥҥү күммүтүгэр өссө туох эбэн этэр? Оттон. Эттэххэ киэһээҥи дылы кэпсэтэ олоруохха сөп, ол гынан баран кытаатыҥ тылбытын, төрөөбүт тылбытын өрө тутуоххайыҥ. Били өссө төгүл этэбин, биһи улуу нууча омугу сахалыы хаҥардыбыт улуус буолабыт. Онон өссө төгүл барыгытын бу төрөөбүт тыл күнэ кэлбитинэн буолар. Уонна бу Үөһээ Бүлүү киһитэ Лэгэнтэй диэн киһи хоһоонун ааҕан онон түмүктүөхпүн баҕарабын. Ийэ тыл диэн хоһоон. Ийэ тыл иччилэнэр ийээ диэн истиҥ тылтан. Айыы тыл айыллар аҕаа диэн амарах тылтан. Эйэҕэс тыл эҥэрдэһэр эбээ диэн иһирэх тылтан. Эрдээх тыл турууланар эһээ диэн эрчим тылтан. Омук тыла олохтонор оҕом диэн уйан тылтан. Сахам сирэ силистэнэр сиэним диэн сэргэх тылтан. Олоҥхобут олугар омукпут уратыта сайдам сахам тылыгар саха аймах саргыта. Ийэ тыл инникитэ иллээх сахам ыалыгар айхал буоллун эһиэхэ алгыс аалы көтөҕөр. Ити кырдьык наһаа үчүгэйдик хайыыллар диэбэт да хоһоон суруллар ити бассаапка дьонно наһаа үчүгэй хоһоон берен суруйар ыыталлар эбит ити сахалыы ол аата ханнык эрэ үөрэхтээх байыат тутуохтуота аһаа кинилэргэ ырыа бөҕөтүн ити ылланаллар ити сахабыт эстрадата игинэ уонна самое главное отуохпут буолла сүрүнэ олоҥхобут олоҥхобут тилиннэ олоҥхобут сайынна вот ити итинэн күн туттуохпутун наада аны ити киинэлэрбит таххан аҕай эрэллэр да үчүгэй ити бу маннык омук баар эбит диэн Үчүгэй баайнык идеялар тахсаллар народ өйүүр государство өйүүр ким биир харчы наада тоҕо тылы үөрэтэргэ хайыырга кинигэ тахсарыга тылбыт суох буоллаҕына Саха театрын наада суох буолар Саха радиотын наада суох буолар ол иһин инник бука бары бэйэ-бэйэбиттэн биир тыыннаах организм курдук уонна туох биллибэт ээ киһи тылы үөрэтэр тыл тыл киһини үөрэтэр тубат да тыл тылы ааҕар иннир бока киһи сайдар хайыр ити саха тыла дьигинэн бу Россия бу ыраах уһук Дальний Востогу оннооҕор Эмиэрикэни осваивайдыырыгар улахан оруоллааҕа. Ити туохтан Енисейтэн хаалаан Лаамыга дылы, Охотскай муораҕа дылы, Хоту байҕалтан Манчжурияҕа дылы күн бүгүҥҥэ дылы сахалыы саҥараллар. Ити уон сүүрбэһис үйэ саҕаланар дылы Дьоппуон игин атыыһыттара, Эмиэрикэ атыыһыттара эмиэ сахалыы саҥараллар диэн суруйаллар. Бу Крафт губернатор дьиэтин иһигэр француз тылынан саҥаралларын сахалыы тылынан саҥара сылдьаллар буолла. Дьыала бардаҕына биирдэ нууччалыыга көһөллөр докумуоҥҥа. Билин Омуктар түргэнник ылыналлар. Наадалаах, наадалаах тыла. Сахалык тыла суолта күүстээх. Тыыннаах буолан ити атын омуктар интириэһиргииллэр. Сөп, чэ, күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн биһиги биирибитигэр кыттыбыкытыгар барҕа махтал буоллун. Онон күндү көрөөччүлэр, төрөөбүт тылгытын таптааҥ, харыстааҥ, үөрэтиҥ, кэпсэтиҥ диэн тылларынан бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.